Part 13nak ka van peh lai. A luthlung in a kechik tiang ceu in a khat dih. Cu cangka cun hremhmun i mi hna cu an bawkkhup i ṭhenkhat an kun, ahohmanh khuazoh ngam an um lo. A khaan chung i ka luhka te ah khan cun kan hmuhmi hna cu an dihlak in an phunciar i, "Zeiruang ah dah hi khaan mifir hna umnak ah hin kan um? Thil kan ti sual maw? Thil maw kan fir?" tiin an phunzai kha a si. An i ruahnak ahcun an nun lio ah khan an thil timi ah mifir ah aa ruat i thil sual aa timi ah an i ruat lo. Khrihfa si ṭung i mifir a zawmhtaih tukmi hna lampi ton zongah an chawnh duh lomi mifir a si hi ti i an kaltak tawnmi hna he umṭi ko cu an thin a hung tuk. An thil ti ah thiam an i coter i mifir ah an i ruat lo. Thiam i ti ngai khin anmah sertu Pathian an thangchiat i hremhmun in Pathian bia an chal i an thangchiat. Ṭhenkhat nih cun Bawipa nih thinlung a hmuh khawh dih a si lo maw? Zeidah kan fir? Kan fenh seh tiin ralṭha ngai khin an zai. Asinain ka u Jesuh ceu ngai i a langh tikah cun ka sual lo a timi hna cu an ning a zak tuk i an thahthar hna. Ahohmanh thiam a co ngammi an um ti lo. Ka u Jesuh lei ka hoih i amah Jesuh ahcun zeipaoh fiang ngai tein a lang. Mikip konglam cu Jesuh nih cu Jesuh ahcun a lang dih hirhiar. Kannih nih thil hme te ah kan ruahmi hi anih nih a ti ve ṭung lo. Zumtu Khrihfa upa a rianṭuantu le Pathian rianṭuannak ah sinak a ngeimi te hna nu le pa he hremhmun i a ummi hna an konglam cu fiang tein a lang dih cikcek. An ningzak tuk ruangah an kun, an bawkkhup khi a si ko. Ceu in a khatmi ka u Jesuh nih cun hitihin a chim, "Ka nau, piantharnak lo cun Pathian ram luh khawh a si lo," a ti. Mei alh zual chinchin cu ka u Jesuh nih mi kip an sining cio a langhter mi cu ṭihnung ngaingai a si ko. Khrihfabu hruaitu, Khrihfa upa si ve ṭung, ṭhahnem ngaingai in thawngṭha chim ve tawnmi, khatlei ah cozah rianṭuan sang ngaimi an si i a hmaan lomi phaisa lak zong a zei a poi lomi, sifakmi hna co ding zong lakpiak poi a ti lomi, an nun fih a nungmi hna an si. Khrihfabu chung i rianṭuantu hna ṭhenkhat cu an si. Contact rianṭuan ṭung lo i inn phaisa tampi a lami, a hmaimilh hliahkhuhnak ah thawhlawm pe ṭhami, an thawhlawm thawhtam ruangah Bawipa ngaihthiamnak a hmumi ah aa ruatmi, Bawipa nih mifir ah a rel ṭungmi hna kong ka hmuh fawn. Kan umnak hmun in mifir mi ka hmuhmi hna cu i tisa ngai in mifir tawn, suit le necktie oih mifir pawl an si hna i ka khuaruah a har ngaingai. Bawipa nih mifir a timi hna le kannih nih mifir kan timi hna hi ai lo lo tuk. Zumtu mifir mi hna nih cun an thiam bia an chim ngam ti lo. An ning a zak tuk. A khaan chung i a ummi Jesuh mui in an sinak vialte a lang dih. Khrihfa upa zong an sinak ruangah khan ngaihthiam an si hlei lo. Cu lio ahcun hremhmun mei nih cun cat loin a kang. An hnulei kheng ah hin cerhcet benh bantuk khin meiṭil cu an i benh hna i thin zongah a tla kho hlei fawn ṭung lo. Hremhmun cung zawn cu minung a kang ut khu a nak cekcuk mi nih cun a zelh dih. Ka awt theih a um. Chun cu a har ti a har ti au ṭah ti hal le hacang rial thawng cu a si ko. Cunglei ka hon zoh i hremhmun cung zawn ahcun Lucifer nih cun a thla hi nganpi in a samh i heh tiah a zah. Cu cangka cun hremhmun ahcun thli fakpi a hrang. Hremhmun cu a daihter rua lai ka ti i a zei daih nemnam cu meiṭil cu a let tampi sa chinchin i a zahtu khi a si deuh. Meiṭil cu a van a vam a vam a vam a chem ṭih a nung hringhran tiah an au. Hi vawlei i thli a hrangmi nih cun mi hi a daihter. A hrannak lei ah kan um tawn. Hremhmun i Lucifer thlazahnak in thli a sermi cu thli si ṭung a lum ngaingaimi a si. Thlilum a hung hran in cun hremhmun i minung hna cu an hrum chinchin. A khuazei hmun hmanh hmunrawn a um lo. Cu lio ah cun ka Ka hmai i zumtu mifir mi hna cu ka hun zoh hna i an fahtuar cu khuangbaling i i thuk i thluk khi an si. Asinain a khaan chungah Jesuh a um caah cun ahohmanh khuazoh ngam mi an um lo. Cu lio ahcun mi kip an sual bantuk i a fak tukmi hremhmun an intuar lio ka hmuh ṭhan. Hremhmun tholung tholung thi kho lo cu cunglei in a rung tla thluahmah. Cu cangka cun anmah pawl ka zaang an fak tuk caah ka ṭap. Thil dang zeihmanh ruat kho ti loin ka u sinah cun ka u tlung cang usih, vawlei ah kir ṭhan cang usih ka ti i asinain ka u nih cun a ka umpi ṭhiamṭhiam rih ko. A thi kho lomi tholung nih mi a verh hna cu ṭihnung ngaingai khi a si ko. A thi kho lomi tholung cu minung sinah a rung phanh tikah a virh hlan hna ah khin hlonh an timh tikah tholung cu a ṭhawn tuk caah an hlonh kho lo. Khaan dang Khaan dang i ka hmuhmi hna bantukin tholung nih cun ruh chung cu an virh thluahmah i thlik cu heh tiah a virh tawn i minung nih minung ruh chung ahcun chukcho hrawng in a vak cut a vak a vak dutmat. Ṭihnung ka timi cu minung taksa lenglei cu a mit kho lomi mei nih a kangh i chunglei hremhmun tholung a thi kho lomi nih tlik a virh len ve cu a si. Ṭih a nung tuk zaangfak ngaingai an si ko. A dongh caan tal cu hei um sehlaw a va i rel deuh hnga. Zungzal ca nih a si fawn. Zungzal in mei hmih bal ti lonak hmun nih a si fawn. A si. Drakun orhlei khaan chung i a ummi hna zong cu khaan dang i midang hna bantukin an thihnak a sullam zawtnak nih cun sal ah a chiah hna i TB zawtnak i a thimi hna zong cu cu bantuk ṭhiamṭhiam cun mi zeihmanh cu an nun lio in an zawtnak nih khan a thlah hlei hna lo. Cun ka kalnak khaan kip cu khaan kaupipi an si dih hna. Ka u Jesuh nih Khrihfa hremhmun a kalmi hna hremnak a ka zohpi dih hnu cun mifir hna umnak khaan ṭhiamṭhiam lam lamhlapi ah a ka kalpi ṭhan. Drakon kal a kar a kal orhlei chung ṭhiamṭhiam a si i i hlat khawh loin hmuh hmuh Hmun hnih ah ṭhen a si. Lam kan kal lio ahcun vawlei in minung thlarau a hung kaimi hna cu kan umnak chungah cun an hung kai i an duhnak hmun ah an um kho lo. An umnak ding hmun cio an panh duahmah. A hla bik khan khaan i a um dingmi hna zong kan umnak hmun ah um timh ve loin a donghnak lei panh in an kal thluahmah ko. Hremhmun khaan pakhat chung zong ah um umnak aa khat cio lo. Ka lung chungin kan hmailei hmun hnih i a ummi hna khi hote pawl dah an si hnga aw tiah ka hal i hmailei panh in saupi kan kal hnuah cun ka u sinah khika i mi tampi hmun hnih i a ummi hna khi mi zeidah an si tiah ka hal. Cun anih nih hitihin a ka leh, ka nau, khi mi hna khi mu lam nai deuh i a ummi hna khi vawlei nunning taktak i a kalmi miakmai hrokhrawl in miak lawng biatak te i aa timi an si khih. Cun lamhla deuh i a ummi hna khi vawlei hmuhning ah mifir aa timi thangchia ngai i a fir tawnmi an si. Ṭhenkhat hna khi cu kut kutkem ngai Thil hme tete lak a hmangmi mifir pawl an si khih tiah a ka ti. Tlawmpal hnu ahcun an i pumnak umṭinak hmasa deuh cu kan va panh. Thonginn chungkhan cell pakhat bantuk i hi a si ko. Ka u nih cun zapi an i pumhnak kan orhlei ahcun a ka dirpi i cuka hmun cun hremhmun i rianṭuanmi hna an cawlcanghmi cu ka hmuh khawh dih hna. An hmai cio ahcun ṭhahnem an ngai cio hna. Kan umnak Thlangka te i a ummi mi pakhat lungdong bia a chim tu nih cun ka thinlung a ka tongh ngaingai. Aw, kan umnak a har har he midang nih nifatin in an run i chap chin lengmang fawn. A nuamh lo ning le hremhmun ṭih a nun ning hi vawlei ah hung kir ṭhan i biatak tein chim ka hei duh hringhran ta. Kei nih ka tuar hi a za tuk ko cang. A poi tuk hringhran Satan hi ka hua tuk ee tiah beidong tuk in ṭah hlah law Luka a ngan 16 a hme 19 in 31. Hi kan umnak hmun i mi hna cu lungrethei vansang chimpit in an hrum an ai. Hika ka um lio ahhin ka u sinah ka u sennak la in ka vun naih deuh. Mi nih cun an rak ka zoh cio. Bawmtu an duh tuk i keimah bantuk si cu an duh ngaingai. Minung an i pumhnak hmun i kal a har ka tinak sullam cu a rim hi a si. A thu tuk i mithi rim an nam. Minung nih ar ar kan hawh i fak deuh i kan rawhnak paoh ah a khin bantukin an taksa Ṭhenkhat cu an cuar a kokmi a san bantuk khi a lo. A tlornarmi thil bantuk khin ka hmuh. Hi bantuk cu hi bantuk i cauk ṭial lio ahhin hremhmun rim nih hin ka luak a chuahter tawn i rawl zong ka ei kho tawn lo. Ka luak nih a ka ton tawn. Ṭhenkhat cu mithinghmui bantukin an taksa a hmatnak zawn hi a um. Mei nih a kanghnak i kangh dih taktak um kho ṭung lo. A rim a chia tuk. Tihal lonak kawltu. Cuticun cu mi hna cu ka zoh lengmang hna i ka hmai ah cun mi pakhat a lungre a thei ngaingai mi khi ka hmuh i a pawng ah cun ka vung dir. A taksa i meiṭil i ṭhenh i thenh pah bu khin a run ka zoh. Bawmh a hei bei Bawmh a hnabei a sei tuk i a mui ka zohnak in chim duhmi a ngei ti ka hngalh. Cun kei nih cun zeidah chim duhmi na ngei, chim ding na ngeih ahcun ka ngai lai tiah ka ti. Chim ding tam tuk a ngei i chim duh ngai ngei ee, chim ding tampi ka ngei. Kei cu milungrethei ka si hih. A ka dawtu Bawipa lei zoh loin ka caan ka hmang dih. Ka caan ka hmang dih i lam hmaan si dawh in a langmi thihnak lam ka zawh ṭung i ka kir ṭhan kho ti lo a si hi. Keimah hrimhrim nih Satan nih a kan dawt lo zia le hremhmun a um taktak ti hi Bawipa dawtmi hna sinah chim ka duh. Asinain Satan nih a ka sanh lo i cuticun lungrethei ngai in ka um ko. Nang Nang kha hin nang hika hin kan hmuh i kaa lawm tuk. Ka lungretheihnak lamkhat cu kan chimh lai. Ka chung i bia aa khongmi vialte hi tiah a ti. Kei nih chim thluahmah ko ka ngaih ko lai ka ti. Cuticun a chim i vei mu atu ah hin thil pathum lawng ka duh. Pakhatnak ahcun thih khawhnak ka duh bik. Ka taksa a thih ah khan a lo ding le a dongh ko ding ah ka rak i ruat i asinain a rak si nemnam lo. Pathian a thih khawh lo bantukin keimah keimah ah hin thlarau thi kho lo a um i keimah zong hi a thi kho lo i cu nih cun atu ah hin fahnak a in meikangh le hremhmun tholung a thi kho lomi nih a kan verhkhoih i hitin zungzal mei mit kho lo nih a ka a ka kangh zungzal lai. Cu ruangah thih khawhnak ka duh bik ko. Cun a pahnihnak ah cun saram ah rak chuak ning law ka duh tuk. Ui maw, vok maw, caw maw, asilole zu tal ah rak chuak ning law cu thih hnu pinlei ah thlarau ngei loin ka thih ni kha a dong a donghnak a si ko hnga. Cu ruangah atu i ka hngal bikmi cu saram hi an si. Vawlei rumnak hi ka hngal hna lo. Satan a ka hlen ning cu hi bantuk hi a si. Vawlei ka chuahka in minun tihal rawlṭam in ka chuak i vawlei ka tlaihchan chin lengmang i cawnnak lei zongah ka cawn sang chin lengmang i ka nun tihalnak cu hloh tim in kaa zuam. Cun rumnak zong tampi ka co. Ka nun tihalnak zong cu a lo hlei lo. Satan nih a ka hlen i thil dang ruahchannak ah a ka hruai lengmang. Inn ṭha taktak ka dirh i ka tihalnak a lo hlei lo. A dang ka duh ṭhan lengmang. Nupi ngei ning law ka ti i nupi ka ngei i ka ti halnak a lo hlei lo. Fa ngei ning law kan kaa nuam deuh hnga ka ti i ka lungre theihtertu lehlam a si. Ka ti halnak a lo hlei lo. Mawṭaw ngei ning law ka ti i pakhat lawng hmanh si pakhat lawng hmanh si mawṭaw ka tampi ka ngeih i ka ti hal a lo hlei lo. Miaknak tampi ka, ka ti ṭhan i inn dawh taktak sak ṭhan ah ka sak ṭhan lai ka ti i ka thinlung i a ummi paoh ka awng min ka hlawh a tling lengmang nain ka ngaih a ka chiattertu men an si. Cuticun Satan sal ah ka rak taang a si ko. Sal hna inn lei tlung ding i chuah hau lo chuah hau lomi nih cun nunnak lam ka panh khawh lo nakhnga ka ti halnak diriamter dingin duhfahnak ah a ka luhpi lengmang. Biaknak lei zongah i pe kho loin duhtawk in vawlei ah a ka tlikter. Cuticun thihnak nih a run ka phak. A lam ahcun a ka hruai i cuka i thlarau i ka um hnu ah ka caah khua a tlai cang hnu hin ka ti hal le rawlṭam lonak cu Pathian lei le vansertu le vawlei khamtu sin hrimhrim ah hin a um ti cu atu ah hin ka hngalh cang. Cuticun tiva nung Khrih Jesuh ah a um ti hngalh ko na bu in hremhmun ah ka liam ko. Thih hnu pinlei ah hin piangthar khawh hei si selaw Siselaw cu hremhmun ka luh hlan khan ka piangthar cang hnga. Hitihin harnak tuar lengmang in mifir hna umnak khaan ah ka umnak ding a simi hmaante ah ka um. Cu ruangah cun dakaw vawlei ah kir ṭhan i saltan konglam hi chim cu ka duh cu, asinain a si kho ti lo. Thih hnu pinlei thlarau in ka um hnu ah hin Satan nih cun zawmtaih ngai khin na ti halnak ah na herh ding kan pek mi kha al lo tein na kal naa lak lengmang caah ka khuapi ah kan kalpi lai tiah ka duh zong duh lo zongah hremhmun ah a ka hnuhchih i ṭihnung tuk in a ka hrem. A nawl ka ngaihnak a fak A nawl ka ngaihnak ah fak piin hrem ka si, ka hawile dang hna nakin fak deuh in an ka hrem, tiah a ti. Cuti a chim khawh le cangka in mei nih a kanghnak cu a fak tuk tiah a kio. A ai a hmai i meiṭil aa benhmi hna cu a kut in a hon hnuai tawn hna. A thlak zong an thla tawn ko nain a hlan bantuk tein aa benh ṭhan ṭhiamṭhiam ko. Mei nih a kanghnak cu a tlor pah, a buar pah khin a um i nal tler cuar in a ti. Zoh ngam zong a si lo, fih a nung tuk. Hremhmun kangh rim nih a zelh peng fawn. A biachim cu a peh lengmang. A pathumnak ahcun ka umnak vawlei ah kir ṭhan i Pathian nih duhduh in hman awk ah i pek i Satan kong hi chim ka duh. Atu i hika hmun i ka lungretheihnak bik le har a ka titertu cu keimah hmanh har ka ti ka tinak ko ahcun nitin in minung an run luh chin lengmang mi nih hin ka lungre a ka thei. Midang ahohmanh run i chap ti hna hlah seh ti ka duh. Mithar an rung luh ahhin cun kan zaang an fak tawn. Hi kan umnak khaan i a ummi vialte nih hin vawlei cungah hung kir ṭhan i Jesuh Khrih Missa a fa sinak a fa si kan duh bik ko. Satan nih a kan dawt lo zia hi kan thei fiang tuk cang. Atu ah hin kir kho ṭhan usih law ahohmanh nih hin ei hmuarnak tuah a duhmi an um lo. Hremhmun ah heh tiah kan phuan kan huam i asinain zei san hmanh a tlai ti lo. Vei mu Bawipa nih cun biaknak zeihmanh ah a rel lem lomi a leng zoh ah mah ṭhat sawsawh i ṭhat aa tim vemi asinain a thli te i mifir lawngte ei hmuarnak lei ah thlachiat a ruat lomi lawngte kan dihlak in ahohmanh nih kan sining kan i palh lo tiah a hun chim. Ka zaang a fak tuk i. Ka zaang a fak tuk i ka ṭahpi tawn asinain ka ti khawhmi a tlawm tuk. A umnak hmun ah daite le nuam te i umter khawhnak ka ngei fawn lo. Bia kan i ruah dih ahcun amah duhning hmanh in um kho loin ka ti a hal tiin a au. Ka ti a hal ti i au thawng hi a dai bal lo. A sa tuk tiah a au i a fak a fak tiah an i let an i thal fawn. Ka lu in kan ka chik mei a kanghnak hna cu a tlor in an tlor dih. Hremhmun cu thawchuahnak um lo khi a si ko. Hremhmun ahcun ka mi theih bal lomi zong ka zaang a fak tuk. Ka mi hngalh bal lomi hmuh lai hi ka mi hngalh balmi hmuh lai hi ka ṭih tuk tawn. Hremhmun a ka zohpi ciammam cu hremhmun mi ka zaang an fah tuk ruangah hin ka hrum tawn. Ka chungril a maan dih lai ko khi a lo. Chim fian awk hmanh ah ka thiam lo. Hmurka in chim khawh a si lo. Zaangfak tuk khi an si ko. Ka chawnhmi pa nih bia a chim dih cun midang sinah ka kal hluahmah i a pum cun a pum cung meiṭil thenh hi an dai lo. Hrum le ai nih dai hlah a sa tuk tiah an i let an thal i nih thalmi nih an um. Thih khawh nih si ṭung lo. Sifak tete an um fawn. Hihi cu hihi cu pa hihi cu nu ti thleidannak a um lo. Nu thlu lo pa thlu lo in ṭah le hacang rial in an hrum ai ko hna ee. Ṭhenkhat nih cun maw Bawipa ka fir hi ka thlah ka fir ti lai lo cang ka fir ti lai lo ka thlah cang tiin hremhmun ahcun heh tiah fir ti lonak bia an chim tlengtluang ko. Ahohmanh an hrum an kau a zohkhenh khomi an um lo. Ṭhenkhat nih an kut hi thlong i hlonh ding khin heh tiah an rak hnuh chih pah len hoi fawn an rak hnuh chih pah len hoi fawn. Pa 14 nak kan van peh lai. Lungsau tein rak ngai u tiah Bawi Khrih min kan sawm hna.